ТӀебиат вахъ аламатар бул ава, вахъ кьуьд ава, гатфар ава, зул ава. Йиса кьудра дегиш ийиз либасар, ваз инсанриз табий тежер тӀул ава. Къе чна Центральный библиотекада «Берекатлу зул атана» тӀвар гана мярекат кьиле тухузва. Зул йисан къене авай вахтарикай виридалайни гуьрчег вахт я. Зулун вацран сад лагьай югъ чирвилерин суварин югъ я. Им сифте школадиз кам къачузвай аялриз сифте тарс, сифте зенг, сифте муаллим. Зулуз тӀебиатда гзаф дегишвилер жеда. Гьайванар аранриз куьч жеда. Бустанрай, саларай битмиш хьайи майваяр, емишар кӀватӀ хъийида, никӀера къаз хкаж жеда. Дагъларин дерейриз кьезил шагьвар авай гуьзел йикъар илифда. Ихьтин йикъар анжах зулун лап сифте кьилерай жеда. Зул атана сам кьиле аваз, патари яру ичер гваз, зуьрне далдам гъенел алаз, зи халудин мехъер гваз, куркурни хьиз ван авуна школадин зенгери, дидедин рикӀ чан авуна, ракъурна зун рекьериз. А рекьерай мерги гъалар, танар тик тиз къавахар, чуьллер тирвал цазва цанар, физвай зулун кӀвалахар, хъипи хьанвай пеш виняй гъуз, къвез лепе гуз къугъвазва, зулухъ физвай рекьяй тӀуз, чун классдиз хквезва. Осень. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет, желтеет травка на лугах, только зеленеет озимь на полях. Туча небо кроет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Воды зашумели быстрого ручья, птички улетели в тёплые края. Золотая пора, бабье лето, сколько песен тебе пропето, сколько красок художник истратил и волшебную осень украсил. По лесам, по полям ты гуляешь, ветерком тихим нас обвеваешь, в ярко-жёлтом багряном наряде тёплым светом сквозит в каждом взгляде. Бабье лето своими дарами всегда щедро делится с нами, а хозяюшки стол накрывают, всех родных и друзей приглашают. Зулун кьвед лагьай вацра, октябрдиз, гьаваяр яваш-яваш дегиш жеда. Мукьвал-мукьвал марфар къвада. Къацу хъипи яру рангар алай пешер лап гуьрчег аквада. Зулуз чаз цавай цӀиргъер-цӀиргъер хьана, жергеда аваз чими уьлквейриз куьч жезвай дурнаяр аквада. Чубарукарни хъфида чими уьлквейриз. ВацӀа авай ятар михьи хьана, кӀане авай гьар жуьредин къванер аквада. Акур чӀавуз зулун къунча темягь фида инсандин. Зегьмет чӀугу куьне, халкьар, къайгъуда хьухь ватандин. Ачух суфра, лезги чилел зулун бегьер эцига, ягъ манияр, ая кьуьлер, цӀийи къелем илига. Яру, чӀулав иниярни дегмиш хьана дереда, тамун чулда тамир куьне, тура вири гьебеда. ТӀебиатди ганва чаз чандиз менфят емишарни. Пучмир, дустар, менфят къачу, йигин хьуй куь еришарни. Чулда авай гьар са емиш вуч гуьрчег я, хьана дигмиш. Вач, балаяр, ая дадмиш, квез няметлу зул атана. Чуьхвер тарцел яру дуьгуь, зулун гару алукӀна, аквазвач гьич тамун жигъир. Чилел пешер ацукьна, далдамдин ван кьилелаз, мехъерарни бул хьурай чаз. Чи бубайрин ирс давамриз, веледрини бул хьурай чаз. Чуплах жеда вири тара, акъатайла зулун гара, кьуьд мукьваза жеда къаяр, чаз къадимлу зул атана. ПӀинидин цуьк дуьдгъвер цуьк хьиз хъипи жез, чуьхвердин цуьк яру жезва бубу хьиз, яру хъипи рангар къвез-къвез экуь жез, Акъвазнава гад-гатфар хьиз, кӀару хьиз, зулни кӀан я, зулни вахт я дамахдин, лугьузва Ибрагьим Гьуьсейнова «Зул» шиирда. И тӀебиатдин гуьзел вахтуникай гзаф шаирри, писателри кхьенва. Зулун вахт виридалайни рикӀ алай вахт я шаиррин. Урусрин чӀехи шаир Афанасий Фета кхьенва: Задрожали листья, облетая, тучи неба закрыли красу, с поля буря, ворвавшаяся злая, рвёт и мечет, и воет в лесу. Михаил Юрьевич Лермонтова вичин шиирра зулукай кхьенва: Люблю я солнце осени, когда, меж тучек и туманов пробираясь, оно кидает бледный мёртвый луч на дерево, колеблемое ветром. ЧӀехи шаир, классик Александр Сергеевич Пушкинан виридалайни рикӀ алай вахт зул тир. Ада лугьудай: Кьарни палчух авай гатфар кӀандач, зул виридалайни гегьенш вахт я. Дни поздней осени бросает обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой, красою тихою, блестящей смиренно. Андрей Дементьеван шиирар гзаф тафаватлу я. Адан шиирар патриотический руьгьдал ала, зул кӀан хьун къалурзава. Нет ничего прекрасней русской осени, когда октябрь и солнечен, и тих, давно скворцы свои дома забросили и где-то с грустью вспоминают их. Зулукай лезги шаиррини тӀимил кхьенвач. Шагьэмир Мурадова, Хуьруьг Тагьира, Ибрагьим Гусейнова, Алирза Саидова, Сажидин Саидгьасановади, Абидин Камилова, Абдусалам Исмаиловади кхьизва зулукай аялриз. Шамсият Абакаровнади, Ражадуллагь Салмановади ва масабуру. Сейфудин Шагьбазова зулукай икӀ кхьизва: КӀанда заз зул. КӀанда заз зул йисан вири вахтарикай, савух жедай заз зи багъни, кӀвални къул. ХьаначиртӀа зи уьмуьрда вунни зул, за лугьудай магьрум хьана бахтарикай. Художникрини чпин гуьзчивиликай тӀебиатдин и гуьзел вахт хкуднавач. Гьам чи Россиядин, гьам вири дуьньядин музейра зулукай кхьенвай гзаф пейзажар ава. Дорогие ребята, осень никогда не повторяется. Каждый год она приносит нам что-нибудь новое, неведомое, восхищая и радуя людей прекрасным зрелищем. Осенью восхищались многие писатели, художники, музыканты, и каждый по-своему показывал её в своих произведениях. Осень, как известно, это время счастливой грусти, когда летнее тепло сменяется прохладой и дождями, когда деревья начинают менять цвета, причём на самые яркие расцветки, когда листья начинают падать на землю, в воздухе разливается приятный запах опавшей листвы, когда есть ощущение наступающих холодов, но пока ещё есть время насладиться последними тёплыми деньками. Осень привлекает художников своей богатой цветовой палитрой. На картинах великих художников, которые обратили своё внимание на осеннюю природу, отображено эмоциональное состояние в разгар осени. Ребята, вы смотрите, вот картина художника Константина Коровина, вы сейчас видите. Широкие яркие мазки краски создают колорит и настроение. Единственная прописанная деталь на холсте — это маленький сельский домик. Он серого цвета, одноэтажный, с коричневой трубой, выглядит очень уютно. Так и хочется зайти к хозяину в гости на чай, отдохнуть. Рядом с хижиной чётко различима в зелени листвы белоствольная берёза. Видна просёлочная дорога, усыпанная красными и жёлтыми листьями. Слева растёт рябина, уже по-осеннему красная. В вихре осенних красок можно увидеть рыжеволосую девушку, сидящую на скамейке. На девушке белый сарафан, а рядом сидит маленький мальчик. Эта картина загадка. Чем дольше на неё смотришь, тем больше видишь новых деталей. Картина Василия Поленова «Золотая осень». Картина эта написана художником неподалёку от его усадьбы на реке Оке в Тульской губернии. Изображает солнечный осенний день. Взор зрителя сразу приковывает река, тёмной змеёй выделяющий на фоне золотых деревьев и холмов. Не сразу замечается, но надолго врезается в память сияние солнца на крышах монастыря у излучины реки. Василий Поленов изобразил самое начало осени. Жёлтый цвет ещё не полностью захватил пространство картины. Пример тому огромное дерево на переднем плане с ещё зелёной кроной. Но всё внимание, конечно, забирает себе река. Чистая вода отражает солнечные блики, небо, солнце и деревья. И хотя художник изобразил на картине осень, понятно, что ещё очень тепло и солнечно. Ребята, самый известный художник-пейзажист Исаак Левитан. Запомните, он очень много написал картины на тему осени. Вот его картина здесь, как вы смотрите, «Золотая осень». На переднем плане картины изображена река, тихая и спокойная, зеркально чистой гладью. Она течёт почти бесшумно, едва заметно. Эта небольшая речушка настолько прозрачна, что в ней отражается заглянувший в неё с берега кустик с красными листьями. Слева от реки раскинулась рощица белоствольных берёз в своём красно-жёлтом пылающем одеянии. Под красавицами-берёзками пожухлая рыжая трава образовала разноцветный ковёр. Справа от реки художник изобразил небольшую дубовую рощицу, одетую в светло-коричневый наряд. Вдалеке, за плотной стеной огненных деревьев на пригорке, виднеется деревушка. Всего несколько маленьких хаток. Перед ней расстилается зелёное поле. Это ростки озимых, превратившие его в сочный зелёный коврик. А в вышине, в светло-голубом небе плывут гонимые лёгким ветерком белые облака. Вся картина «Золотая осень» написана мягкими светлыми красками и заряжает нас бодростью в этот погожий денёк. Дорогие ребята, у нас тоже в Дагестане есть очень много известных художников-пейзажистов. Я назову несколько имён. Это Сибирбеков Карахан, Гейбатов Сабир, Галина Пшеницына, Алирзаев Актай, Кагиров Тимур и много художников. Очень хочется, когда вы будете в городе Махачкале, чтобы вы заглянули в эти музеи, выставочные залы. В Махачкале есть большая выставочный зал большой, картинной галереи. Попросите, чтобы ваши родители вас туда повели, и вы в реальности увидите картины российских известных художников, наших дагестанских. Сейчас вот на вечере вы увидите книжную выставку. Здесь, кроме произведений литературы, будут картины известных художников, пейзажистов. Авурла сефер, акваз-такваз квахьда шаксуз, гуьгьуьлда цифер. Гьар къавахдал далдам гатаз акурла кӀекӀе, там михьиз хуьн перт тийиз наз гьатда къвез рикӀе. Гьакъикъатда, зулуз тамун къешенгвал, гуьзелвал, лезетвал масад я. Аниз фейила, инсандин руьгь тух жеда, ада вич азаддаказ, къулайдаказ гьиссда. Там тӀебиатда лап гуьзел ва лап хийирлу яратмишунрикай сад я. Инсанриз ада гузвай жуьреба-жуьре савкьватрин сан-гьисаб кьун четин я. Тамай вацӀар башламиш жезва, тамун гьава михьи ийизва. Чи районни девлетлу я тамаралди, вацӀаралди, кӀамаралди, дагъларалди, альпийский векьин чкайрал. Пешекар я лугьузвайвал, райондин мулкара 2500-дав агакьна жуьрейрин набататар ава. Абурун арада менфятлу чӀухлумпӀар, жикӀияр, инияр ва маса набататар ава. Агъзур йисаралди инсанри чандиз менфят авай ва чпик дарманар квай гзаф кьадар набататар чирна ва гьабурукай менфятни къачуна. Алай вахтундани медицинада гзаф кьадар набататрикай дарманар хкудун патал менфят къачузва. Абур чи алай вахтунда абурукай анжах 40 жуьре чи районда тамара, чуьллера жезва. Амма инал лагьай кьадар жезва тамара, тамарин патарив гвай тамун ценерик. И кар фикирда кьуна, гьуьрметлу балаяр, гьабур за квез вири лугьуз тахьайтӀани, гьа набататрикайни чи тамавай яр-емишдикай тӀварар кьада. Квез гьа икӀ менфятлу хъчарик акатзава батӀрахъ хъчар, вергер, дамардин пеш, паркьул пеш, никӀед хъач, пурнияр, чуьлдин некьияр ва гьабурун пешер, темезгъан, цӀантарар, цурун пешер, явшанар ва гзаф кьадар маса хъчар. Чи тамар чандиз менфят авай гзаф чӀуру яр-емишдални девлетлу я. Ибурук акатзава къачун чна жикӀияр, инияр, вакӀан кӀирияр, къалчамагар, чӀуру чуьхверар, чӀуру ичер, кӀерецар, хутар, чумалар, мереяр, марцар ва гьакӀ са кьадар гзафбур. Инал за тӀварар кьур гьар са няметдихъ, гьар са давадиз дарман жедай менфятлу шейэр квайди я. Квез гьабурукай хъсандиз чир хьана кӀанзаватӀа, чи райондай тир журналист, биолог ингье Ражаб Тагирбекова ихьтин ктаб акъуднава. И ктабдикай квевай менфят къачуз жеда, гьар са хъач кӀватӀдайла, гьи вахтунда кӀватӀна кӀанзаватӀа ва гьабур гьикӀ кьурурдатӀа, квез ишлемишдатӀа и ктабда ачухдиз кхьенва. Гьуьрметлу гъвечӀи балаяр, тӀебиат хуьн, тӀебиатдиз гьуьрмет авун чи гьар са гъвечӀи-чӀехидан буржи тирди рикӀелай ракъурна кӀандач. Ингье квез аквазвайвал, чи къенин столрал тамун яр-емишдин са гзаф кьадар емишар ала. Къачу чна инал алай марцар, инал алай вакӀан кӀирияр, ингье облепиха лугьуз чна абуруз, жикӀияр, инияр гзаф. ГьакӀ квез инал гила рахадай юлдашди тарара чи салар жезвай яр-емишдикайни ихтилатар ийида. Вадим Жамалдинов, «Зулуз тама». Къайи шагьвар галукьиз, пешер къугъваз цавара, хъипи махпур алукӀиз, векьер ава ахвара. Ширширдин ван ацална, ятар физва хуларай, пепе-шепе эвичӀиз, чилик физва тарарай. Гьар рангарин халича икӀя хьанва чилерал, шад нуькӀвери хкадриз, кьуьлерзава хилерал. Къанни-къузар репер хьиз хкаж жезва чиликай, цумура чӀулав булутар катзава чи виликай. Манийрин сес ацална, дамахар гва нуькӀверив, тама авайни чхирар кӀватӀ жез зулун мехъерик. СтӀал Муслимат. «Чаз къизилдин зул атанва». Лацу цӀару цифер галаз, гьар экуьнин сегьер галаз, чаз къизилдин зул атанва. Къиб ягъай хьиз гьар са тарал, зардин пешер къугъваз гарал, цавар рахаз мукьвал-мукьвал, кьежкай йикъар бул атанва. Аран чуьллер дуьзен яриш, гьар са майва хьанва битмиш. Агъзурралди са шумуд виш яргъи зулун дул атанва. Галгам хьана ични чуьхвер, ширин муьшквет, уьзуьм куьлер, инжил, хурма гьикьван иер, гьава серин зул атанва. Гьикьван бул я гьар са емиш, къачу са-сад, ая дадмиш. Хура къизил, далу гимиш, хъипи фейжан зул атанва. Зулуз инсанри чпин салара цӀийи къелемар кутада. Лезгийрин девлетлу фольклорда къелемар цадайла лугьудай ихьтин мани ава. Я тар-тар, я тар-тар, я тар-тар, я тар-тар, вун кьазва чи гъилери, вун цазва чи гъилери, ви дувулди чил кьурай, ваз ракъини тӀур-цӀир гурай, завукь цивун экъечӀна, серинар гуз эгечӀа, ви кӀирийрин дад кӀанда чаз, ви кӀирийрин мед кӀанда чаз, на гъайи гад кӀанда чаз, ви цӀамарин цӀай кӀанда чаз, ви кӀарасдин курар кӀанда чаз, ви кӀарасдин тӀурар кӀанда чаз, ви кӀарасдин гъварар кӀанда чаз. Ви кӀарасдин къавар кӀанда чаз, ви кӀарасдин къепер кӀанда чаз, цӀамарин цӀал чна фу чрада, тӀурарив къачуз чна курарай неда, гъвараркай къавари чи кӀвалер хуьда, гъварари чи кӀвалер хуьда. КӀвалериз чна къепер гъида, кӀвалериз чна сусар гъида, сусари чаз балаяр хада, абур еке жеда, абуру ваз яд гуда, абуру мадни ви къелемар цада, ви сан и чилерал артухар хъийида. Ви пешерин вишрешдин ван чи пайиз къведа, ви пешерин вишрешдин ванци чал чан гъида, ви пешерин вишрешдин ванци чун кӀубан ийида, чна ви хилерикай птикар кукӀунда. Чун вахъ галкӀведа, вал элкъведа, я тар-тар, я тар-тар, я тар-тар, я тар-тар. Цавухъди вун эгечӀда, ширинар гуз экъечӀда. Гьар са халкьдин фольклорда ва чӀала мисалри кьетӀен чка кьунва. Мисал тарих чирдай, халкьдин тежриба ва чӀала хьайи дегишвилер чирдай чешмейрикай сад я. Мисалар, малум тирвал, девиррилай девирралди, несилрилай несилралди ранда яна, са фуна ягъиз, генани гуьрчег жез чав агакьзавайбур я. ТӀебиатдикайни зулукайни са кьадар мисалар ава. Хуьруьг Тагьиран са кьуд цӀар зулукай лугьузва за. Гатун чими гьаваяр, акъатна чаз зул хьана, битмиш хьана яр-емиш, чилин магьсул бул хьана. Гьуьрметлу балаяр, ингье берекатар гваз зул атанва. Зулун вахт пуд вацракай ибарат я: сентябрь мара, октябрь баскӀум, ноябрь муьхуьл. Гила за куь фикирдиз зулуз талукьарнавай са шумуд мисал гъизва. Мисалар вуч лагьайтӀа, вуч я лагьайтӀа, мисалри чун рахазвай чӀал гуьрчегарзава. Мисалар чи чӀалак абуру къуват кутазва, гегьеншарзава. Ингье зул бегьердин дул. Зулу буйругъ гуда, гатфари вич къалурда. Таралай са пеш аватайтӀа, зул гуьзетда. Зулуз гьава муьжуьд жуьре дегиш жеда. Зул алукьда, марфар къвада. Чими зул им яргъал кьуьд я. Зулукай кичӀе хьухь, вилик пад кьуьд гала. Зул бегьерар кӀватӀ хъийидай вахт я. ХъуьтӀуькай кичӀе жемир, адахъ гатфар гала. Зегьмет чӀугвадач, бегьер жедач. Зегьмет чӀугурда, лезетни къачуда. Жув тухудай кӀамуз вацӀ лагь. Чими зул им яргъал кьуьд я. Гад гьарай я, зул завал. Бегьер алай тарци кьил агъузда. Вири жуьре дарманар векьерив, кьаларив гва. Вир стӀалрикай, гьуьл кӀамарикай арадал къведа. Гар авачир чкада тар юзадач. Гила, балаяр, заз яб акализ кӀанзава квехъ зулукай, квез гьихьтин мисалар чидатӀа лагь кван, мад квез зулукай гьихьтин лишанар чида? Зулуз марфар къвада ва пешер хъипи рангунин жеда. Къенин чи мярекатдал зулуз битмиш жезвай емишралди безетмишнавай суфра ачухнава. Гьуьрметлу балаяр, къе чна чи мярекатдал атанва куьн, чна квез лугьун паталди чи Кьасумхуьруьн районда гьихьтин емишар жезватӀа. Инал алазва чаз ингье буранар. Буранар авазва кьвед-пуд сорт. Ингье квез аквазва инал шумуд сорт алатӀа. Картуфар, газарар, турпар, келемар, аджикаяр. Адалай гуьгъуьниз чи ана жезва гранатарни авазва, хурмаярни ава, чуьхверар авазва са шумуд сорт, квез чизва, аялар. Ингье зул атанватӀани, чаз инал афнияр, помидорар аламазма. Ва гила чаз авазва тамун емишар. Тамун емишрикай рахайтӀа, ина авазва жикӀияр. Ина авазва облепиха, авазва кьве жуьре. Авазва хъипи облепихани, авазва яру облепихани. Инияр авазва, яру иниярни авайди я, чӀулав иниярни. Гила заз лугьуз кӀанзава чаз кӀерецар, шуьмягъар, ина пахлаяр авазва са шумуд сорт, балаяр. Квез чир хьухь. ЦипицӀар авазва чаз са шумуд сорт, гила сортар за квез лугьузвач, авазва са шумуд сорт. Квез аквазвани инал некьияр? Къе уже мекьи хьанватӀани, салара авазва гьар жуьре сорт аваз, и сорт авазва, хъуьтӀуьзни жедай некьияр авазва. Кицикар ава. Чи Кьасумхуьруьн районда исятда акъуднава са пуд-кьуд жуьре ичер. Гьа ичерикай алазва инал, лап еке са шумуд гай кутунва гьа ичерик, гьа ичер бегьер гъанва, гьа бегьердикай чна инал квезни къалурнава, инал алазва. Мад авазва тамара жезвай шейэрикай чӀухлун пӀар, балаяр, и хурма авазва. Авазва мад инал, чаз авазва, балаяр, абур, къарникъузар. Къарникъузарни авайди кьвед-пуд жуьре. Чи ина жезвайбур авазва синеножкаярни и белый гриб лугьуз авазва. Мад авазва исятда хъчар, сала жезвай хъчарни авазва инал, алазва. Къуй, балаяр, квехъ гьамиша чад сявал хьурай, куьн бахтлу хьурай, квез гьа и столдал алай емишар недай сявал акурай. Отыграли краски осени, увядает буйство цвета, и деревья с лёгкой проседью первым снегом приодеты. Только сосенки да ели свои шубки не снимают ни в жару и ни в метели, зелень нежно сохраняют. И действительно, на диво, белый цвет и цвет зелёный сочетаются красиво только зимушкой студёной. Атана зул, атана, жигьизар гвай саз хьтин, кьатӀар къуьлуьв ацӀана, ацӀай кӀевиз саз хьтин, маши-маши ич келем, ахмишзава базариз, акъудзава таз къелем, килиг садра кьадариз, мехъер ава гьар хуьре, зуьрнедин ван атӀузвач, гьатна карван куьч рекье, эхирни кьил кьатӀузвач. В парке ветер играет с листочками, вот дубовый, вот кленовый с румяными щёчками, вот дубовый с оранжевым хвостиком, вот берёзовый спрятан под мостиком, а за ними, присев на сучок, наблюдает осенний жучок. Аялар, исятда чна зулукай викторина тухуда. КьатӀар ацӀай гваз къведайди бегьерар, ам атайла артух жеда бегьерар. Агъа хва? Зул. Молодец. Умница. Емиш бул я, ам багъ туш, гьайванрин кӀвал парагъ туш, ялавни цӀай душман я, къарникъузрин ватан я. Ибрагим. Там. Молодец. Михьиник ам агаж я, марфадик ам квачӀ я. Гагь кӀватӀ жеда, гагь ахъа. Ам вуч я, кӀвалах кван? Вот здесь поднимаем. Таж. Лув гудай памбагар, лацубур, чӀулавбур. Физва жез алабар, чилени цава. Циф. Румар гуда квачиз гъилер, цив авачиз яда уьфтер. Кул туш, чилер шитида. Гар. Молодец. Цавун накьвар, чилера кьар. Чилера кьар. Цавун накьвар, чилера кьар. Молодец. Чилин кӀаник къуртулда къарагъ чӀуруш? Тар. Картуфар чӀур. Я шенпӀи туш, я къуьр туш, я циф туш ам, я гъуьр туш. Лацу затӀ я цӀрадай, кӀватӀар къачун къугъвадай. Вирида чизвай хьтинди аялриз къарагъ чӀур? Къарагъ. Агъа хва, къарагъ. Жив. Жив, молодец. Чизва, аялар, квез зулукай викторина, мад чаз гзаф авазва викторинадин. Гьа иналди чна куьтягьда, молодцы, чаз сагъ вирида. Гьа иналди чна чи зулукай тухузвай мярекат акьалтӀарзава. Чухсагъул квез, аялар, атай дадмишай и столдал алай емишар. ТӀебиат хуьх, гьам виридалайни виридалай важиблу кӀвалах я.